Республикӑра выльӑх-чӗрлӗх хушшинче тӗрлӗ инфекци сарӑлас хӑрушлӑх пур. Уртаракан чир, лейкоз тата ытти вируспа аптранӑ тӗслӗхсем палӑраҫҫӗ. Ҫӗпӗр язвипе туберкулез тӗлӗшпе лару-тӑру лӑпкӑ пулнине палӑртмалла. Чӑваш Енри выльӑх чирӗн лару-тӑрӑвӗпе республикӑри патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи Сергей Скворцов тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура паллаштарчӗ. Ветеринарсем час-часах фермӑсемпе хуҫалӑхсенче пулаҫҫӗ. Тӗрӗслевпе профилактика мероприятийӗсем ирттернин тухӑҫӗ пур. Кӑҫал республикӑра пилӗк вырӑнта тӗрлӗ выльӑх мурӗ тупса палӑртнӑ. Инфекцие вӑхӑтра тӗп тунӑ, ӑна сарма паман. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх лейкозӗпе 18 000 ытла тӗрӗслев ирттернӗ. 18 вырӑнта ҫак инфекцие тупса палӑртнӑ. Африка чумипе тата гриппа Европӑра тата Раҫҫейре лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та ветеринарсем фермӑсемпе хуҫалӑхсенче выльӑх мурӗ пирки асӑрхаттарса буклетсемпе листовкӑсем валеҫеҫҫӗ, тӗрлӗ калаҫусем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑмалла терӗ. Республикӑри сунар хуҫалӑхӗсем те тимлӗхре. Регионти муниципалитетсенче сунара тухмалли 39 ятарлӑ вырӑн пур. Сунар хуҫалӑхӗсен лаптӑкӗ 1000 ытла гектарпа танлашать. Специалистсем тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн тӑватҫӗре яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӗсене явап тыттарса штраф тӳлеттернӗ. Саккунсӑр майпа 300 ытла ҫын сунара тухнӑ. Виҫӗ сунарҫӑ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Енре пакша, кашкӑр, хир сысни, хир качаки, сӑсар, тилӗ, пӑши, ӑсан шучӗ ӳснӗ. Карӑк, пӑчӑр тата хир чӑххин йышӗ чакнӑ.